我有 experience 过在因为 because 我的 work 很多种这种事情哦，然后我有 experience 过 client 坐在我面前啊，出来有个声音，连他还跟我讲，另外一个人要跟你讲话，因为他已经知道了。然后有一个人的声音很沙，另一个是没有，因为我就 at first confused。then 通常啊，我坐在那边啊，你的脚会很冷，因为那个人会放风。So 那个叫阴嘛 ，so it's like when you are in a place you feel cold, right？ 第一个我觉得会最 cold 的时候啊，碰到这样子的，特别是那个人有问题，你跟他坐下来哦，你觉得你的脚很冷，好像下面很冷，很多风，好像那个冷到那个好像有啊，你的 winter 这样，你看到 explain 吧，你上面没有冷啊， then 那个我叫他放风 ，so then 要注意 because these are the signs, different， 因为 spirits can be in the air, but it can be also in someone's body， so 可能你也会看到这样子。